mahino ki hokulato Eiki ho finangalo Le fihi pe apuputu Eku alu Ketau maya na akeli aki Na ake fili sisu hotoko ni ke laifa ma aku Ikai mahino ki hokulato Eiki ho finangalo E fihi pe apuputu Eku alu Ketau maya na akeli aki Na ake fili sisu hotoko ni ke laifa aku Dan dewangona aemeui O eku tokoni Elai bahulu fau kia koe a eku kendesi Dan dewangona aemeui O eku tokoni Elai bahulu fau kia koe a eku kendesi Whakaofo ki a te au O oliu e kukole Ke o manatu ai ki ka lewale Mamahi na ake fua I kai whakatatawa a eku haisia I he whanonga Na leu wangona a e meui O eku tokoni Elai bahulu whau kia koe a eku kendesi Na leu wangona a e meui O eku tokoni Elai bahulu whau kia koe a eku kendesi Eiki ala maia O to'o atumua Ai whaingata aku o te fua Pemela ki he whanonga Sisu o alofa E ke whai Wangona a e meui O eku tokoni Elai bahulu whau kia koe a eku kendesi Dan
Ko tai tari fie tō taha ko tō pehu wafa e ko sisu kalaisi, pe me he nuka lofa church family, mi tonga tapu, mautu i hala tau wha a hau, whihanga ki mo holo lahi taha, holo wha manat kuin salo te, of ko ia ke mga whai malai kula. Pea mau fie ke kau whataha mo ki mo tolu i he sāpate koe ni, whamalo atu he taimi ko ke tuku mai ke tau ina sepe me wholofola o tua. Whatawange mua pe mo e ki ke ne tāpu e ki na ki mo tolu. Pai he taimi tatau ko tai tari fie pe mo e kai ngā lotu ko ia nuka lofa church, fie o pito i he ahoni ke i wahe atu e wholofola o tua. Pea ko lawe i pe o ku taulolotonga lockdown i kakato i tongani, ka ko taimi mo whainga maari e ka te tau tolu, ke tau lotu ai, ke tau whalau lotu ai ke he iki, ke tau malolo le ai, o teu ke he mea ko ia, o ku hanga e he otua o tuku i ho tau ngahi loto. Pea ki ngahi network a kotoa pe, i toa pure anga, pe he ka te nau tolu kotoa pe, o ku nau wha inas whakataha mai pea mo e nuka lofa church, i he polokalama lotu koen me wholofola o tua, koe mau lotu ia, koe mau whatau wange, ke tāpu e kina ki mo tolu e o tua mafi ke tau lo fuu. Malo au pito, ke tau hanga ki he lotu e o tua mafi koe mau tamai whakahewani ai a Fiona. Ko lotu ke te koe i he pongpong sāpate koe ni. Ke hanga tāpu e kina ki nau tolu ko toa pe kau whanongo. Pe me ho sia nuka lofa church family. Pe he o tua ki he Assemblies of God i tonga ni, mo toa pure anga. Pe ki he toko taha ko toa pe o kune kau whakataha mo ki mautolu i he ata, mo e o pe, mau lotu ke te koe ke tāpu e kina, whakaloto lahi, toko nia ki nautolu pe mei ho o fola, pe ke langi ia peho huafa, ia sisu kalais ko alo, pe ko mau whakamo ui, e meni. Whakamalo atu e ngahi lot se ini whakaofa mo tāpu aki. I he po whalaite, iai peni ihi nei fuongongo sia, i sino, he teu koia, ki he lockdown ni, ka kou whakalotolahi atu pe po whalaite koe ni, te tau hoko atu pe, ka pau nei iaha ki mo mohea, pau nei iaha ki tō mohomu, toi tuu hake pe, tau whakawhita i mua ki he o tuau tau wau mai eni, toi pe aho e taha, toi pe aho koia pongpongi, pe whakaosia i tau whei lau, pe a oku iai rewa, ai whakatu merie, ki he mea e whai he otua i te tautolu. Amanak le rei ki a Sihova. Amanak le rei ki a Sihova. E kia i e palani mo foto otua. Ke ne toni pe ne tāpu e kina ai koe i ahoni. Whakamalo atu ki e ngahi sponsor ko toa pe. O ku tapa mai mo au mai ki hono whakalere ko ia tau polokalama re tio kāinga. Polokalama re tio ko ni ulere atu i tonga ni pe mihi he walu fitu poni ni ma e whaema. Polokalama whakoloa ko e whainga mahari e pe mihi otua. Pe tau te fito ki ngahi lockdown i pehe ni. Ko au ki e kakai na wau tonu ange pe na hounga ia i he wholofola. Oku i kai ko e siasi, oku i kai ko e tangata. Ko e otua pe mo e ne wholofola. Pea ko whakamalo atu ke uhi o kua atu e wholofola ke ngahi loto whare lahi au pito i tonga tapuni e ua haapai pea mo vavau. Pe kua atu moia ki toa pure anga i he walfit po i nima kulere atu ia i he aho sāpate o kulere atu ia i he hafe e taha uaho atatu ku kehe penga i whenga unu aki ko ia. Ngai polokalama a tonga ni pe au to e lere atu ia i he taimi valu e fiafi sāpate. Monite rewa ki he whalaite o kulere atu i he hivapo uri i he pō kotoa pe monite ki he whalaite. Pea ko watu e whakaloto lahi mo amanaki le rei me wholofola ai o tua. Pea mo e tau mua ke hiki hake holoto. Puke ho tui o Sihova. He oku lahi e ne totongi oku teu pea maau. Ko ia ko e tau Ke whakamalo atu ia, pa maloto honga ia. Pehe ki he kainga lotu, i he ngahi tokoni kotoa pe, i he turi mo whianga tonu ke he otua, i ho vahe ongo fulu, pehe ki o misiona, ke whai tāpu e kina koe otua ke taulo fu. Mana tui, koe sia si koe whakafofonga pe ia otua. Pea koe taimi koe tau hau kai koe tau hau koe sia si koe ke tau hau koe tangata o tau whaia koe hui koe eiko si sukalaisi pea koe uhi koe tau whai koe hui koe eiko si sukalaisi koe tau tāpua ki mo tau whamonu ia o ku tawhi mai ia pea mei he otua mafi hallelujah ke tāpua ki na ki mo tolu he eiki i he whiawhi i he pongpongini whamone more wham ke ulau ha wholofola mak tau tolu ke hoko atu ai amanaki lelei me whakaloto lahi me wholofola e otua. Tohi ko ia palofita ko sere mai a hongo fulu maavalu e vahe, ves hono uluaki ke ves ko ia hono ono, mo e vahe ko ia hono wahiva, pea mo sione, hongo fulu. Te ukamata pea me ia sere mai a paka vahe ko ia hono taha valu ves hono uluaki. Ko e wholofola aia na e hoko mai me ia Sihova ke sere mai a o pehe.
Tu hake pia ke aluhifo ki he whare o e tufunga ngahui ipu, pia te upure ke whanongo ki he eku ngahi lea i ai. Pia na aku toki aluhifo ki he whare o e tufunga ngahui ipu, pia wakai na ane ngawe aki ai mea takai. Pea koe ipu aia na e ngauhi aki ai umea, na e mau ia i he nima o e tufunga. Ko ia na e toe ngauhi ia koe ipu kehe, o hange koe loto o e tufunga ki ai. Pea na e toki hoko kia te au, ai wholofola a Sihova o pehe. Oku pehe e Sihova e whare o Isileli, i kai te uwhai ka te mo tolu o hange koe tufunga ngauhi ipuni, wakai e Isileli, oku mau i hoku nima o hange koe umea i he nima o e tufunga ngauhi ipu. Whatawange ki taha pue kina ki tau tolu he otua pe me wholofola. Koe ni, te uhiki me iai ki he tohi ko ia a sere mai iai. Pe vahe taha, vahe wahiwa, pa koe vesono taha pe hono lau. O pehe e Sihova. O kia te au ai ngahi tuutu uni, kou tuutu uni ke te mou tolu. Koe ngahi tuutu uni ki he fie maarie, kai ikai ki he kovi. Koe uhi ke fuaki ho mou amanaki ke a teki mou tolu i he iku anga. Whaka osi, sione hongo fulu. O kui kai haue kai haaka ke kai haasi tamatei mo whaka auha. Ka kua hau au a sisu ke mo maue mo ui, pe ke mo maui a o lahi au pito. Koe wholofola ia ko ngāwe aki i he pongi ni. Pea ko kore pe ke uhufanga ngai tala whakatapu kakatou whaao whaki i he ata. Pea ko kore ke tala ngata i he te au whai ki tua. Kai ata mua whenga maria koe ni ke u vahe ai mo ki mou tolu pa me wholofola ai otua. O kou tui koe wholofola ai otua, ko ia e tari ki he aho ni. O kou tui koe wholofola ai otua, ko ia ai ka pasa wholau ki he wholonga ai aho ni. Pea ka pau ko ia, pahi kai toku, hono vahe ko ia wholofola ai otua. Ka venga ko lawe ki ai i he fiafini, i he pongi ni whakamore. Koe ka venga u peho no whakarea, koe palani ko ia ai tufunga. Koe palani ko ia ai tufunga. I he hako tohi tapu ko ia hai pōpure lulu. Nā kuako ai ke te tau tolu o whelawei pe moe tufunga moe umea. Ko Sihova ko ia ai tufunga, ko koe moau ko ki taua ai umea. Hanga he o tua whakatata ai a ngāue o kune whai ki he tufunga. Pea koe tufunga ko ia, tufunga ia o ngahi tufunga. Pea ni harewa whakatata a ki tau tolu, whahinga tangata koe umea ki tau tolu. Kana ne ngāue aki ai whare ko ia o Isileri, pe pure anga Isileri. Talange he o tua. Koe umea ki mou tolu, ko hauia koe tufunga. Pena kuako mai aka te tau tolu, ai tuunga koe o kia i e tufunga, pea moe ne wakai mai, ki he umea ko ia, o kune wakai hifo ki ai, pe kune afio ki ai. I he tuunga ko eni, koe umea, o kui kai ko ha, ko loa ia ku mahu inga. O kui kai ke toka ngai makehe ia, koe ke fu aonga, pea koe konga lahi taha ia, o whahinga tangata, o kui kai mahu inga ka ki nau tolu e umea. Ka ke whanongo mai. Tala mai rewa he otua, koe uhi koia ai tufunga, oku makehe ene wakai ki he umea. Pea koe tunga koia o ta iai i he aho ni. Pea ku whewhe aianga e wakai mai ai tangata, moe nau whakakaukau. Pea oku whewhe aianga ho wakai kia te koe, pea moe tunga kuke iai. Ko whaam ke upasha te ongongo lelei koe ni kia te koe. Oku ke ilo tufunga, oku makehe ene wakai mai ana kia te koe. Oku kai uhinga ia ki he kakai. He kai mahino ia ki mamani, ka oku makehe aianga e ne wakai mai ana kia te koe. Ke inga mea oku makehe ai, he oku ne wakai mai aki e ia, ai whahinga mafi, moe mahalohi, moe otua koe kia te ia, i he ngaohi tene whai ki he umea. I he ngaohi tene whai ki he umea. Saka wai pia ki whatata, koe uhi koe wholofola koe ia aho ni. Koe wakai koe ia ai kakai, na e wakai e toho taha koe toa peki a re hapi, hufanga whakatapu. Koe nau wakai mai koia ki a reha piko e whiwhine whi awaki. Ka ke hanga mai. Nai wakai mai e tufunga ke umea ko re hapi, tene ngauhi ia ke ne hoko koe hako ho tau whakamoui. Koe wakai koia a kakai, koe wakai koia a Isileri, pe peheki ispite kia Mosese, koe tangata tāmate, koe tangata hola Mosese. Koe tangata ia to ton ke tuku prisone, ngai popula ki he mate. Kau ke hilo e a fia mai e tufunga ke umea ko Mosese, nane a fia mai ke te hia. Koe taki makehe ia tene mea ngahaue aki. Wakai atu ko ia whamiri ko ia o te vita.
Koe wakai koe a asese, mohono whanga toko ua lalahi kotoa. Foi fitu lalahi koe ia te vita. Nau wakai kotoa ko fe unga, ko tuha ai ki umea ko koe. Ke nofo uta. Nofo vao pe o tauhisipi pe. Koe hanga ia e nau wakai. Ka koe taimi koe na e wakai mai e tufunga ke te vita. Na ne wakai mai koe tu ia. Tene hanga o hokosi atu. Ai palani mo fo tu ai otua ke mamani. Koe hanga ia wakai e tufunga. Pea ihe ahoni, te uhoko atu rewa ihe ahoni, o whelawe i mo e palani e tufunga. Na aku talanoa ki he wakai e tufunga. O ku wakai atu e tufunga ke te koe. Pe koe hae anga lau e tangata ki he umea ko au pea mo koe. Kau ke ilo ai wakai mai e tufunga. Mo ene whaka amunoa mai e tufunga. Tau wakai ki ngahi tufunga poto ko he ahoni. Ngahi tufunga tare niti ia, tufunga tau kei o e ahoni. Koe nau wakai ki ha whahinga mea. O ku nau wakai at pe nau tolu ia ki he whahinga mea te nau ngauhi mea ko ia me iai. Pe koe hape ha whahinga mea e hanga nau wakai o ku malawa pe ia ke nau ngauhi. O ke ilo i a whia mai ai otua. Ai wakai mai tufunga ki te koe he pongi ni. O ku ne wakai mai ki he tāpuaki tene ngauhi koe muau ki ai. O ku ne wakai mai ki he makehe tene ngauhi koe muau. Io i he ki mua ia, ne kai ke sai ia hatahai. Nei kai ke, nei mata kovi, nei whehia ne kina, nei kai tokai. Pea ku iai e lau ia a kakai ke umea. Ka ke wakai mai pa ke whanongo i pongi ni. Ko e tufunga ia, ko sihova ngahi kau tau. O ku wakai mai ia ki he ngingila, ki he whaka ofa, ki he huelo, a hono nau, he kaime o sei e ne ngauhi e whai ke te koe moau. Ka ko eni. Te ke loto nai ke oange ki he tufunga, ke whai e mea koe wakai ki ai, me ka venga ia o pongi ni. Koe palani ko ia ai tufunga. Talanga nge ke to taha o kumo ta utwaka taha pe wofiat ke te koe. Pe ka pau kui peito kore ke unu mai ke reat pe ki ai, talanga ki ai. O kui ai e palani ai tufunga maau. O kui ai e palani ai tufunga maau. Koe talano ko whilawe i pa mo e palani. I he vesi ko ia hano wahiva. A vahe wahiwa whamore more. Sere mai a vahe wahiwa vese no taha. Rea whakapapalangi to ki I mahino ange. Haine ngau ki koe I rea whakapalangi pehoro whare. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Talamai he o tua okuiai e ne palani ana. Oku ne iloi e ne palani. Fefe ka pau te uhanga to'o mai fu irea koe tufunga, pe koe tangata tufunga. Mana tui ko Sihova ia koe ia tufunga. Mana tui ko Sihova ia koe kompiuta koe te imi kuhanga he kompiuta o taha whahinga whare. Koe ngai whare la lahi ko toa pehe ahoni. Tau wakai ki he kono talaki mai ai fu whare tāla koe I tupai. Hono fu whare mono whaka ofa. Na iai e tufunga, na ne hanga tā e whare koe ia. Pe oku manako ki ai a mamani, ki le kau star, pe mo e kau pirionea, kau taki lalahi ko ia mamani, nau fie alu ki ai, pe nau o malolo ki ai. Ko e uhi kono whahinga ma kehe mono whaka ofa, o fuwhare po ke hotere koe ni I tupai. Ka ke wakai mange kau ki talanoa ke te koe. Ko tupai pe ia koe tā he tangata. Ke hilo palani a Sihova, oku whakaofo, oku makehe palani a Sihova. Pa te talanoa ke te koe o whelawe I pa moe palani ko hia ai otua. Hanga mai kau ki lawe ke te koe mo on koe ni. Koe pure anga kotoa pe o ku whaka ofa pe o ku maolunga hono tuunga whaka ekonomika. Koe pure anga kotoa pe o ku lere I matangi ai tuunga whaka lere ake whonua. Ke hilo hono uhinga he na iai e visone ia ai pure anga ko ia. He na iai e nau palani a nau tolu ki he visone ko ia. O kua tau kakai o monu ia I Amerika, na huo o kai, pe mo na huo o lave monu he tunga o kia Amerika. E historia, ko whaka ofatu e langa hake a Amerika. Whaka ofatu hono fike langa hake. Kana iai e ke tufunga, na iai e ne visone ana ke pure anga Amerika, pe na ibo e ne palani ana ki ai. I kai ke ngata he ngahi pure anga, whewheka pau te talanoa mai I ahoni ke ngahi pisi nisi. Ngahi pisi nisi kotoa pe, na iai ai whaahinga visone, pe na iai mo e nau palani a ki nau tolu. Pe kui kai ke palani a ko iau instant plan.
Koe whainga palani pe tupu koso. Pe whakafoki wha, pe whakatupa ke i kai. Koe whainga palani ana nau wakai mama o nau tolu ki ai. Ai hanga koe e pisinisi. Pea ku toki tai maria rewa ai kakai he ahoni. Koe uhi koe vi sone mo e palani makehe koe ia. Wheweka pau te tau wakai ki si. Iai e ngahi siasi ko manatu ai ko wakai whakono whakai ke eke mai a prince. Ai ni koe i Singapore. Koe te wakai koe kono fu whare. Whare lotu. Whakamatala he tō taha koe nina i whiunga hono whare lotu pe moe whaangeau miliona. Ai langa koe ia hono whare lotu whiunga moe whaangeau miliona. Hanga pe o tua tāpu e kina kakai o pay off ai fu whare koe ni. Whaangeau miliona koe ni. Ka koe whakamatala koe ia ai whai whekau. Joseph Prince. Pe Joseph Prince. Na iai e vi sone ia na oange he o tua. Pe kai ke ngata i he vi sone koe ia pe nau ngau rewa i he palani make he ki ai. Koe palani ko ia nei o mai e kau poto pe haurewa e tufunga tānaki mai kau poto. Ke nau hanga whaka tuu ai palani ko ia. Koe weka fuviso ne lahi koe ni. Pea rewa hei whai whikau koe ni. Koe tau lahi pe moe ngaue lahi nā nau whai. Ai nau whilau lau ki ai. Ke lava whakakato. Pea koe whanongo pea ku hono tala noa. Koe ki lave mai pea he mea kui koe palani i he visone koe ni. Ko tala noa ko te sea koe ku te ta utu ai ke pe me alomi ai. Ko te lomi pita sea ka pau ku te mokosia, pa te lomi pita sea ke mafana sea te mafana pe ki tai. Ke mo me alomi taha i he sea ko ia ka pau rewa te ongo ku te afu ia o lomi pe ia ka te moko ia i he sea ko ia. Ai ma ke he ko mo tala noa i fu fare ko ni. Koe palani pe mo ia ai tangata. Koe ahoni, ia e kakai nau tuki mua he ngai malai ke he me he sipoti. Koe tau wakai ke he politiki ki he ako. Na i kai ke oho ware pe hufanga i whakatapuna nau mohe pe panau aha ke pe o au sia. Na i kai ke mahina pe taha pe tau pe taha. Na iai e whahinga visone lo ai. Pia na iai pe mo e palani o e wheilau lau ki ai. Pea koe nau wau koe ki ai, oku meri e mo uia kaki nau tolu. Oku whakotu o tau e parani maa o lunga taha. Nau tala noa ke he pure anga, hau mei ke pisinisi, alu hake mei ke he siasi, hau mei ke moi whawhoi tui, ko whaam ki tala noa tau ke te koe, i he parani e otua. Talange he otua ki isileri, kamata he wahe koe ia hono taha walu. E kai ke mahino ki isileri pe to iai ha tau whanua. E kai mahino ki isileri pe to iai ha amanak ni rei ki nau tolu. Whakahoko angerewa he otua, ko ki mau tolu koe umea. Ko hau si hova, ko atua mafi, koe ia koe tufunga. Pea hanga kono mau i koe ia, koe umea uluaki koe ia ne he nima e tufunga. Koe wakai koe ke umea koe ia, tala mai he wholofola, aluatu koe ia, na e ngauhi ai umea aki ai misin takai. Pea hange na i kai ke sai e shape koe ne ngauhi aki ai misini. Pea wakai atu rewa asere mai ia. O ku tau mai he tufunga ia ai umea ko ia o ai ki hono ni ma. Pea ne hangarewa ia o momosi aki hono ni ma. O ne toi ngauhi fo ou ia ai umea ko ia. Koe umea uluaki na ikai ke fie ma uia. Umea uluaki na ikai sai ia hatahaki ai na ikai ke manakoa. Kai tuku mai umea ko ia ki he tau kupu ko ia tufunga. Pea asinga ina iai e palani makehe ai tufunga. I he loto ko ia mo e whakaukau ai tufunga. O ku ikai misi e kakai ia. Ki he whahinga protak. Pea ko e whahinga ola te ngauhi kia e umea koe ni. O ku nau sio mai ke masorisori ai ipu umea koe ni. Nau sio mai mahalo fe tepu i ai ipu umea koe ni. Nau wakai mai ki ai mahalo o ku pa ke mata lelei ai umea koe ni. Kai pehe tufunga. Oku i kai ke nau misi ki nau tolu ki he ngāue oku whai e hoku ni mā ki he umea koe ni. He ko ngāue au o whakatatau ki he ku palani mei he visone. Ai nā tau kamata mai e. Koe wakai e tufunga ki te koe. Oku wakai atu ke he monu ia tene ngāhui koe ki ai. Oku wakai atu ke whakamo ui tene ngāhui koe ki ai. Ki he tāpuaki tene ngāhui koe ki ai. Tala mai he wholofola. Na e kore Solomone mea tahatari lotu e o tua riunga tolu. Na e kore ana mea tahatari lotu e o tua riunga. Na e whai mana e tofunga he taimi o ku hauai e umea ki hono ni mā. Hauai e omai e umea ki hono awhi ni mā. Tala mai rewa he wholofola ko hini ai palani ko ia ai umea.
Pea rewa sele mai ia. Pea koe wahe ko ia hono ua taha. Ko whaam ke uki lawe ka te tau tolu hai. Sele mai ia pa koe wahe ko ia hono ua hiwa veso no tātaha. Kau ki tala no atu ki hanga ko ia o palani ai umea. Mana tui au na ki whakau kau i whakai tangata ai umea. Koe hae whahinga whaka ofa taha o halanga a tufunga i maman. Whaka ofa taha. O ke keike ofia ia. Ki he mea ko ia whakau kau i. Na mo whaka ofa e ngau e kia i e tufunga. Kei le teimu ko langa i hatufunga poto mo whakaofa. Ko e tū ko ia ai whare ko ia. Pea ko e osi ko ia ai mate a tufunga ko ia. Pea alu e whare ko ne osi pe aonga e whare ko ia. Pea ko e tau e fia e ne lere loloa ko ne osi ana ia. Ka ku ke ila teimu ko ku ngau ia i he tufunga ia. Ai umea ko e ku omi ki hono ni ma. O ku ngau ia ki he ene viso nemo mea ko e ku wakai ki hai. Pea ku ne ngau hi e ia. O whakatatau ke ene palani. Kai peke mahino ki he tangata, kou whaalu, wakai holo, ki he ngahi langa. Maratu teimi koe ne langa i holo ko ia lahi taha koe Assemblies of God i tonga ni. Ai kou tu i whatai kui ka sione puke mui ai polo hall. Koe teimi koe ne ngau hei, kai ke fu mahino ia ki he kau ngau e. Ko haka uhinga keri pe he ia e luo. Kai ke fu mahino anau tolu koe haka uhinga tu e ngai fu mean. Taimi koe na ngahu iai koe ai sā koe whare. Hei ki mainu, koe aho koe na e huwhi ai. Loi mata lahi mo oni na e tawhe pia na e tōhe aho koe ia. Koe loi mata e fihe fia. Loi mata e hounga ia. He ngā ue pia mo e ofa koe e whai he otua. Koe hui koe tufunga. Ok, loi e ngā ue e tufunga e whai i te koe pia mo au. Ai ngā ue koe kune whai kei he aho ni. Hei kai peke mahino ia ki he tangata. Hei kai mahino ki he ahataka hai. Koe mea peo fie mau he tufunga ke ilo i. No fo mau i hono awhini ma. Ka ne ngauhi koe ki he protake kune teu koe ki hai. Whanonga mea kau talatu anga ne palani. So ne mai ia wahiwa taha. For I know the plans I have for you. He kou iloi ai palani o kou teu ma au. Tufunga ai ne talanoa. He kou iloi ai palani o kou teu ma au. Kau te ai atu te koe. O kune afioi ai palani o kune teu ma au pia mo au. Pia ka pau te kai ke tui ki ai. Hanga mai kau talatu ke te koe ai to tonu ke tui ki ai. Koe kakairi aki kotoa pe. Kakai palo parema kotoa pe. Koe umea kotoa pe na tai aonga. Umea kotoa pe na e hoko palo parema ki ai. Na i kai ke pasi tufunga meha umea o ku omi ki hono au fini maa. He koe taimi pia ku wala ia tufunga ke umea. O ku wala ia he ene wakai, pia ku wala ia he ene palani. Koe uhinga ia o ku lave mai ia wholofola ka te taua. Lave mai wholofola ka te taua. He kune iloi ene palani, e ka ainga. Au te tokanga koe ke mea whahe whiri. Tala mai he sione paka wahe koe hono hongo fulu. Hongo veso no hongo fulu na ku lave mea i maa ki tau tolu. Koe ni hono whakarea. O ke kai ke hau e kai haa ka ke kai haa si tamate i mo whakaauha. O ku whainga mai e kai haa ai whiri, ai te molo, ai tu whiri o kalaisi. O ku whainga mai he ngai tapa ke he kehe, ke kai haa si ke tamate i pia mo whakaauha. Ka omi he wholofola ai o ngongo le rei koheni. Tala mai he tufunga ia. Ka o ku hau au ke mau e mo ui, pia ke mau ia lahi au pito. O kai ke mau ia ke whiunga pe. O kai te ke mau ia koe ke mo ui akipe. Koe ne whakamatala ke mau ia o lahi au pito. Koe hanga ia tau mua me palani ko ia. Ai tufunga. Ko whatala noa ki hae. Hanga ka koe tau wholofola koe na ulave i he retio. Lave mai polo kalama retio whilave i koe ia pe mo Solomone. Ai mahu inga koe ia poto whakaotua. Hanga ke Solomone pene wakai atu kai ke pe unga tuunga o ku iai, mo e fu kakai, mo no whakalere fu pure anga isileri. Toka hanga koe Solomone pe talange o tua kore mai ha mea, ke te au. Wharea mai tufunga, talange rewa Solomone, o kou kore ai poto mea te koe. Pea kore pe Solomone ai loto poto, mea Sihova. Pea oange o tua poto, oange he otua mo merino kia te hia, pea te oange he otua mo koloa lahi taha i he tau tangata ko ia. Na i kai whakaua ua i Solomone hai. Ne kore mea taha, pea hanga he tufunga ngau hi ia ki hono loto mo ene palani. Kautala noa kia te koe. O kua fio i he tufunga, ai palani o kune whahi. Taimi lahi koe ke tau wha, iloi poko haka uhinga, o whaka atai e he tufunga, e he otua ke tau fau he ngai haa mo ueni.
he tau fau he ngai mamahi, tau fau he kona, tau tō mo homu, he mo uini tau whakau ka wai. Koe haho no uhinga, hei kaipe lava he tangata ia, kene maku pusi, ka kene mahi noi. Kau ke ilo tufunga, oku ngau e tufunga, o whakatatau kene palani. Peko ene palani heni, plans to prosper you and not to harm you. Kono hinga talamai he tufunga, koe ku palani, ke monu ia mo tāpua ki koe. Kau kui kai koe ku palani ke whamamahi koe, ke harm you. Tā kui kai ke uhinga mea ta fauai, tā kui kai koe uhinga mea ta whihanga hangai mohia, ke ta more ai, ke ta mate ai, i kai. Tala mai koe, konga pe ia o ta mo uhi, e ka hainga. So ka watu e ki tuunga koe ni. He taimina hangai he tufunga o ngahi a te vita, ke ne hoko koe tui o isileri. Na i kai ke heka saariote a te vita o au ki he tui. Na i kai ke heka asipe, heka hosi pe a te vita o au ki he tui. Tala mai he wholofola ia. Na e fau a te vita he ngahi mea lahi. Na e ngauhi he tufunga a te vita, ke ne falala o tua, ke ne tui mahalohi ki a te hia, pe ke ne komitoto aki ki a te hia. Koe uhinga ia na e whaka atai he tufunga, a ngahi me ani ke fau ai a te vita, ke a usia e te vita ai, ai tumu ko hia, o e tufunga he ene mo ui. Petane ine ihi, ke tāpuaki, talamai he wholofola, for I know the plans I have for you. Ka kou iloi ai ngai palani o kou palani maau. Koe konga ia o e ku lotu he taimi kotoa pesi. Hova, o ku ke awhio i hoku loto, ke awhio i hoku ngātanga, ke awhio i tūnga kou iai, kai tari lotu mai pe o tua i herea koen, o kou iloi peau e ku palani o kou palani maau. O ku kai koe tau mua ke matwhirea koe, plans to prosper you and not to harm you. Koe ni wholofola koe o tua. Ka toa ngahi me ana, he kai teke mate koe ai. He kai teke more koe ai. He kai teke osi koe ai. Koe ni ngauhi pe e ia koe, ke kakato ai langa o kune whai ke te koe pia muhau. Hoka tu rewa e wholofola ia, sere mai ia, uahi wā taha. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope. Ki leo koe, taimi koe ku ngauhi ai koe he tufunga. Hange pe kono langa e whare. Ko te sio koe ke alu e whare, alu pe taimi mo te wakai ke amanaki le rei. Tala mai koe ne palani ke no atu e amanaki le rei. Pe koe alu koe ai langa ke alu ke whaka osi. Toe mālohi ange pe kakato ange amanaki le rei. Oku pe he tofu pe ai ngā ue ai tufunga, ia te ki nau tolu umea oku omi ki hono awhini mā. Pe he rewa he tufunga. E kai ke ngata koe ko palani ke watu e amanaki le rei ka te koe, kai ke watu mo kahau ke te koe. Ka pao te toa mai me he wholofola ai ngahi kahau kotoa. Ai ka kai pe koe ngahi umea. Whau e hiwa tāpuaki, e hiwa kohe ni, o ne hiwa i hanga tonu pia sere mai a taha fitu, wahe taha walu. Ko koe ai tufunga, ko au koe umea, ngauhi iau, keu hau hawa. Mohoni au pito peia, ko ia ai tufunga. Ko koe moau, koe umea ia. Whawhita i ke o tuana kai kene talamai koe, koe peristiki ki tahua, kai kene talamai koe uka mea, kai kene talamai koe konga papa, pe koe konga maka, talamai koe konga umea. E whie mao e kakai tokolahi e maka, e whie mao e tokolahi e uka mea. Kai whakawhita i ke he o tua, na e maka pe hake ai ipu umea, o whakalaka kotoa he ngahi ipu, kene talamai koe potoia, mo e palani ai umea. Hai tunga kuke iai he ahoni. He pongi ni, ko fie lotu whakataha pe au mo koe. Pea koe me ukei mea lahi ua ko whakaamu ke utukua ke te koe i he pongi ni. Uluaki. Ke ilo e tufunga, oke e ne tohi palani. Pea koe ne tohi ko ia oke ne ngahi palani e tufunga ai, ki he kakato ko ia e ne whau. O kui e ne tohi palani. Koe langa ko toa peo ke hano palani. Koe ke halanga i hao peo tu peo sio peo. Okei, ai ta whaki koe. Okei, ai whakawai haka ta whaki koe i kai. Langa ko toa pe, okei hono palani ona. Kei le tufunga, o suma ene fu tohi palani anu. Kau ku makehe koe tohi palani e tufunga, he ku whakamānawa e tohi palani ia. O ku whakaofo e tohi palani ia. O kei ngai palo mesi o ngai tala ofai, o kui koe wholofola o tua. Fe eni, uluaki. Kau ke fie mau ke ngauhi ki taua he o tua ke tahau. Ki he palani mo tau mua e o tua, hoko koe umea, lau ene palani. Lau e palani ai o tua. Lau ene wholofola ko hono ua. Nofo mau he awhini mai tufunga. Hongo mea ku ua pe. Uluaki, ai ke ilo i palani.
He ka taimo ke ilo e palani te ate loto lahi, ate amanaki lelei. Kune ato mahalohi ke te koe. He taimo ku ta nofo ai ke palani koe whorofora au tua. Kono wā, ai mahu inga koe ka te tahua. Ke ta nofo mau i hono au fini ma. Ia e toko lahi koe ne vevela koe ai process. Pe koe ngauhi koe au whai he tufu ngā. O alue nia. O te waluawi te waluawi hau he Facebook ka, te waluawi ke social media, te waluawi ke kakai, kai ke toi lotu au, te waluawi ki mamani. Pea ku hoko ai ngai kona me ngai mamahi me ngai kovi ke heke, ka ku whakaloto lahi atu kia te koe. O ke ilo tohi palani koe ia e tufunga, tene o ato e mālohi kia te koe. Tene o ato e whai to'o ki ho loto mo whakaukau, tene hiki hake koe mo amanaki le rei lahi. Pea ka taimiko ku ke hau ai ke he loto lotonga e tufunga, toi ma kehe ange hono hanga he tufunga o ka pui koe ai. Kaimi kotoa pē te ke hau ai. E whai ofa e tufunga ke te koe. Kata nofo mao mu ai. Ka pau ki whia mao ke hau sia tumu e moi koe. O kou kei kau he whanonga koe ia. Me process e tufunga. Kou talange. Kono mo nina ke ngai laka whai ngofua e ke whai. Ia ngai whai mo te ahu kita ai e. Whai mo te kolos kita ke ta whaki koe. Ka koe alua whakatau ki whē. Whē ke te nofo pē. He tau kupu e tufunga. Talange o tuai a sere mai a taha walu. Vese hono hono. E whai pehe peho ko awhini maki isi leri. Te utoi ngauhi pe ki nau tolu. Pea koe ngauhi ko ia e otua. Ke nau hoko. Koe koloa mahu inga lahi. Kui whange fitu ke ai ke ta lotu ke Sihova. E pongi ne otua. Mafi. Koe mau tamai whakahe vani ai awhiona. Eiki kei sio mau kakai a koe ni mau fie mau ho toko ni. Kono mo ni o tō koe ke fu mahino ka ki mau tōlu wai. Koe hae uhi ngā. Koe hame mau pehe ai. Eike o au e ki ha taimi mau o ngoi hange ko guri e ki nā hange tuku hau sia. Hange kui kai ke to iai hataha ia e tokoni pe ofa mai. Whakawhetai wonga mai e rea e a whiona me o tohi palani pe ko wholofola. E o tua ke mau kei nofo mau pe ho au fini ma. Ke mau kei falala ke te koe. Ke mau kei tuiaki pe mo kumi ke te koe. Sihova, mau rea whakataha pe mo te vita e o tua. Ihe kei nofo ai manawa mo ui i hoku i hu. Teu kei kumi pe ki fofongai Sihova. Teu kei ui pe ki hoku wawha. Tā pue kina e toko taha kotoa pe i ahoni. Fie mau lot koe tunga whakasino. Fie mau koe huka tunga whakahako. Fie mau koe huka kaha u. Fie mau koe huka tunga whakamaterie. Ha tapa pe nau fie mau ko koe e tufunga. Ko ki mau tolu koe umea. Tā pua ki mai Sihova pe ke langi ia hoku wawha. Ia klaisi su ko mau whakamo ui. Amen. Ke taha pue kina ki mau tolu e Sihova. Ai fiafi. Le rato e tau live he taimi fitu ai fiafi. O ato e wholofola e otua. Ke hiki hake holo tō. Koe uhi ke tau mua lelei e otua kune teu maau. God bless. Peace. Pakatau ki het mate Toli mo fili hono malien Kan mole o talau malien Tau
mau mau i